Hai semua, Assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel Masak Enak Yuk. Di video kali ini aku mau berbagi resep untuk bikin minuman tradisional yang enak banget, seger, dan tentunya juga berkhasiat untuk meredakan gejala batuk dan juga pilek. Jadi buat kalian yang penasaran gimana cara bikinnya, apa aja bahannya, tonton video ini sampai habis. Dan sebelum itu jangan lupa untuk subscribe di channel YouTube Masak Enak Yuk. Terima kasih. Oke, langsung aja siapkan dulu. Di sini ada 50 gram kunyit yang sudah diparut, asam jawa, gula pasir, serai yang sudah digeprek, kemudian juga jahe dan juga kencur. Untuk resep lengkapnya ada di description box ya. Kemudian ini didihkan air sebanyak sekitar 800 ml atau sekitar 4 gelas. Kemudian masukkan serai dan juga kunyit. Masukkan juga asam jawa dan juga gula pasir. Kalian juga bisa mengganti gula pasir dengan gula aren ataupun gula merah. Kemudian jika sudah mendidih, ini biarkan dulu mendidih dengan api kecil selama sekitar 2-3 menit. Kemudian matikan api dan masukkan si kencur dan juga garam ya. Biarkan sampai dia sedikit dingin, suhunya hangat-hangat gitu. Baru setelah itu bisa dimasukkan ke dalam blender. Di sini kita akan memblender untuk si kencur dan juga jahenya. Masukkan jahenya dan juga kencurnya. Ini jahenya. Nah, ini kita blender sampai halus seperti ini. Kemudian tambahkan separuh buah jeruk nipis, separuh aja yang ukuran sedang, jangan terlalu besar. Ini bermanfaat untuk menambah rasa segar dan juga menambahkan vitamin. Setelah itu tambahkan juga air, ini sekitar 400-500 ml. Kemudian ini kita aduk-aduk sampai rata. Pastikan semuanya sudah larut dan tercampur. Kemudian setelah itu baru akan kita saring. Dan setelah kita saring, kita bisa siapkan kemasan kalau misalkan mau dijual. Jadi kita siapkan kemasan botol. Di sini saya gunakan botol yang 200 cc atau 200 ml untuk kemasannya. Kemudian masukkan ke dalam botol seperti ini. Untuk satu resep ini bisa menjadi 6 buah botol ukuran 200 ml. Untuk detail dan rincian biaya bisa kalian lihat di description box yang ada di bawah ya. Nah, ini tinggal ditutup aja, dan supaya lebih cantik bisa kasih stiker. Stikernya seperti ini, atau kalian juga bisa cetak sendiri dengan label kalian. Dan untuk harga jualnya bisa dijual seharga sekitar 5.000. Itu sudah untung banyak sekali. Ini rasanya enak, seger, dan juga berkhasiat untuk meningkatkan daya tahan tubuh ataupun mengurangi gejala flu dan pilek. Dan ini dia hasilnya, minuman buatan kita udah jadi. Sangat enak, segar, dan juga berkhasiat. Jadi buat kalian yang ingin untuk memulai usaha minuman tradisional ini, bisa banget ya. Oke, terima kasih sudah menonton video ini, semoga bermanfaat. Jangan lupa untuk like, comment, share, dan juga subscribe di channel YouTube Masak Enak Yuk. Terima kasih sudah menonton, dan sampai jumpa di video-video Masak Enak Yuk selanjutnya. Bye bye, assalamualaikum.